I short film ni story o omonu phunuk jaka burini bota gunda tai chelani bota police a police hingke burini bota gunda hinai soilia burinyo chela hingka burinyo markena hamjago tei burini hamjangmao kalai bo nisani effect ongoi thango burini hamjangmungo kologinai bo bora nisa khaimang no sabung hapung ongsoka burinyo kolo khaiga hingke bo buri kolo receive khaiya buri tamani kolo receive khaiya hingke chelani bota soya bono hinai yang chelani bota hingke soyo yang bota gunda hinai se soya ongoi tongo abai jora hamyawo no naing dol masa borok hambo phaine naing no bujogi saka tamani nung asu haikla ongkha nisamang khlaika hinai saka ajaron bon burin hamjang mungo kulugine asu haike nisama khaika hinai saka ajaron kol kulisi khaiya hinai naik bono bon dolna saman bagunye bon dol afrika aburinyo kol khlaine bujogi saka bo haike nisa khai tongka nungtan boy kok sari bon nuai kaijang nai bon nong borok sepan non marken hamjago nuai kaijang nai hinai abai kla bujogi saka a saman yagulo no buribu kaijagani soika kajagan soiman yagulo borong no tanjino mondiro talangoi kairana hinai naing no saka naing no mondiro tongsen bo aburinyo tui phainai hingke nong no kairana hinai saka hingke tanjino mondiro tui phainai naik mondiro kaijagan bagoi direct posak chumpanai thike tongsoka ajaro bo naikino tui phaika kairana bagoi nai hingke borok finally mondiro phai malaikha hingke ri rok uskuti bisingo tui phaimani abono khulogoi rirokha hi kanine tiar ongoi phaidi kajak lain bagoi hinai borong no rirokha haibeno nai khushi bo ongjak dukhu bo ongjak bo ekdom nong ni borok bai soinai kaham ke kajang na hinai tongmani aba haike boni je kajanggan musungman haike ma kajak liya nong borok no sayo ma kajakha buribu nong borok salia chela nong borok no salia aba haike ma kajakha borok hain bagoi ni borok ekdom dukhi ongjak a buruino studio box tui phaipro a buruini botani dol gunda rok nugjak bono studio box tui phaimani abage call khlainai bo a buruino rutugui phaileka a buruini botani gundani dol ge yang naikni logini achela hingke yang baira tongo a buruini botani gunda rok hingke yang latharok tuinai chakorok tui phaibajak bunan hinai hingke a buruino biang tonkha karidi hinpano kariya saya norok phirok thain a buruino malangya hinai saka hapan borok phirok thangya hingke borok ayang bisingo kaijagoi tonglaisini borok yang baira o borok kaija onglai bulai tonglaikha এই short film একদম উমো হাইকা আসুকে নাইথকা yang একদিগি বুলাই টঙ্গো yang একদিগি কাজাক লায়ো এই short film একদম হিট অংখা তাই নো নাইথকা নায়ই নাই একদম ঠিক অংজা খাইছিব যে এডিট খাইমানি যে অবমানি যে মিলি রুমানি আবার একদম পারফেক্ট যত মিলি রুপাইনাই রুখা hakene borok mondiro kaijak painai ke bulai painai nogo thangman pore bo jalani nogo ma thangya jalani dolni nogo si thango tamani nogo ma thangya hingke burini bota gunda hingke jalani bota soya aban bagonai bon dolni nogo ma thangka hingke buri sungka jalano tabung nogo thangya de buni nogo tongnai hinai tak iron ma tongnai nongni borok soya sak hinai saka yango hingke burini bota joli jak soka yang boni bahana jungno talangai thangka bono sare no phirok dumi ani bon dolong no direct bukha police ni bihing no romoi tui phaiman bagunai a gunda police buma phaika police no sila yafari rekha kaise game thungna hinai nung tang ni burunya phan kogoi bathar khidi oikha ni burunya basena muske nu phan kogoi thuidi hinai a gunda no koga naimani koglia a guli kolcha ni gunda sam bagoi bihino koga naiman bu koglia khakam jagoi bosai sai jino kogima thuika bihino basirana bagoi bosai sai chung guli kogoi thui thanga gunda himala gunda no boni kong ni mate ko ongya kong nor khibiru no sai se thuika ange nung sai tongi tamana hinni burinya kogoi direct bathar khipka ekloge kununyo tokla sar de last ta phade hne kira naik bota thuijangman bagoi onek dukhu nangjak ta bota no bo horbai sogunai lokha saka rohai tongo onek dukhu nangka botani kogna je angune thuijaka bo bota no yango hingka burini bota gunda yango borong mangni botharunya bo yango happy khalanai yang dance khalanai mosamung nai tongo yang party khaijak bota hingke yang borok botharka tai yang go boni betaba yang bon basinya kamar jagmani bagoi tai bethar jagman bagoi bogin abon bagoi buruini beta buto yakarle bunai hinai thangka ajoro
haikene nayok buna hini thangman yagulo no nayok bo bujaka tai nayok bo agunda rong no onek buka bo ni nayok pai tongmani no nayok agunda rong no bui tongmani no agunda rok pai ya bus ongmale bahano jungno tui pheka bahano jungno borok bon agunda dolong no rohor nyai bahano jungno khanai sachi rui tui pheka bo bahano jung bo hunu jung na ya bo bahano jung basa hini sipanchi bo buo bo tharis khimna hini ne bo wa direct bui tongkha angke bahano jungno lasi dia pai ya bus ongmale tui pheka naik bai nyai kino bo lasik dia bo ni bahana juk phanu bo boi nyai las khlai nyai kalang thango tai bo ni bon bahana jung ni bo saina bo dara bai tanai nyai las khlai nyai himpai chire hina nyai bon dolong no talang thaka borok lasik dia hakena nyo yak bai yak rom lai nai mani rom lai lia hakeno e story usugon pai thango hingdor e story no nai nyai bahanya jaka tai chajak tong hang ke subscribe share khaina tapok de yang video no khaimani ani kokro samani chaya tongkha hingke ano nakar di tinin bagai usung no hambai।